Популяр башҡарыусы Айрат Мусин юбилейлы концертына саҡыра. 7 март Өфө ҡалаһында уҙасаҡ тамашаһы алдынан артист студияға инеп сығырға теләк белдерҙе. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ! Ҙур рәхмәт саҡырғанығыҙ өсөн. Минең өсөн ҙур шатлыҡ. Был студияла мин инде күптән булғаным юҡ. Бөгөн шуға ҡыуанып, һеҙҙең төҫөгөҙҙә кейенеп килдем. Рәхмәт. Беҙ ҙә һеҙҙе ҡыуанып ҡаршы алабыҙ. Килгәнегеҙ өсөн рәхмәт. Шулай итеп, хөрмәтле тамашасылар, беҙ бөгөн студияла Арас төркөмө Айрат Мусиндың концертына билет уйнатасаҡбыҙ. Һәм һорау ошолай: Арас төркөмөнөң беренсе альбомының исеме нисек булды икән? Телефон һандары 2 925 985, Өфө коды 347. Шалтыратыуҙар көтөп ҡалабыҙ. Кем дөрөҫ әйтә, шуға ошо ике билетты бүләк итәбеҙ. Кем беренселәрҙән булып шылтырата, билет һеҙҙеке. Тиҙерәк. Бына Айрат ағай тип әйтәйек инде һеҙгә. Заманында Арас төркөмө бик популяр булды бит инде. Әйҙәгеҙ, хәтер һандығын яңыртып, клибығыҙҙан бер өҙөк ҡарап алайыҡ. Әйҙәгеҙ. Бына бит беҙ хатта урыныбыҙҙан ырғып һикереп бейей яҙҙыҡ инде. Был ниндәй концерттан, иҫләйһегеҙме? Был иҫләйем, был булды Күстәнәскә арналған концерт, дискотека Күстәнәс, Рөстәм Гиздатуллин, Радий Юлдаш менән үткәрҙеләр. Һәм инде мин клип тигәс уйлағайным, теге Йондоҙым тигән клип күрһәтерһегеҙ тип. Беҙҙең бит БСТ-ла ошо студияла төшөрҙөк. Был студия әле әҙер түгел ине. Декабрь айы, мында һыуыҡ ине, беҙ шул өшөп-өшөп төшөрҙөк Йондоҙым. Хәтерегеҙҙә ныҡ ҡалған инде шуға. Туңдыҡ сөнки. Һыуыҡ булһа ла йылы итеп хәтергә төшөрөп ала Айрат ағай. Арас төркөмө ҡатнашлығында үткән ошо йылдарҙы хәтерегеҙгә төшәме, һағындырамы? Үткән ваҡыттар. Ну, ныҡ һағындыра тип әйтерлек түгел, сөнки мин бөгөнгө көн менән йәшәйем. Ну, былай бик ҡыҙыҡ мәлдәр иҫкә төшә, әлбиттә, беҙ шул уҡ егеттәр менән күрешкәндә, Рөстәм Гиздатуллин, Сәғәҙулла Байгит, Венер Камалов менән күрешкән һайын, әлбиттә, ҡыҙыҡлы хәлдәрҙе иҫкә алып көлөп алабыҙ. Ә бына минең хәтеремдә Арас төркөмө башҡорт эстрадаһында бик үҙенсәлекле төркөмдәрҙән һаналды, сөнки һеҙҙең менән бергә сит ил артисы сығыш яһай торғайны, хатта мин иҫләй торғам, талла талла тип йырлай, йырлай торғайны. Әле ул артист менән, артист менән тип әйтәм инде, бәйләнештәһегеҙме? Беҙ бәйләнештә, әлбиттә, бәйләнештә. Хәҙер бит инде күп теге төрлө социаль селтәрҙәр бар, шуға күрә шылтыратышып торабыҙ, һөйләшеп торабыҙ. Уның хәлдәре нисек икән? Ул ҡайҙа йөрөй һуң? Нимә менән шөғөлләнә һуң? Ул шулай уҡ табип. Хәҙер бына Саудовская Аравияла эшләне лә, әлеге көндә Египетта шул контракт буйынса эшләп йөрөй инде. Бик ҡыҙыҡлы. Һәм әле лә тала-тала тип йырлап йөрөйҙөр. Хәтерләйҙер ул, һағынадыр ул. Шулай уҡ та 7 мартта Өфөлә һеҙҙең ҙур ғына концертығыҙ көтөлә. Нимәһе менән үҙенсәлекле? Әйткәндә, беренсенән, ул бөтөнләй минең бына ошо йылдарҙа барыбер ижад иткән йырҙарымдың бөтәһе лә яңғыраясаҡ, бөтәһе лә тип, почти бөтәһе лә инде. Һәм инде унда тере тауыш, унда ныҡ матур сәхнә төҙөләсәк. Шуға мин уйлайым, бик ҡыҙыҡлы булыр тип. Ә бына концерт тураһында афишағыҙ сыҡҡас, күптәр Айрат, концертығыҙҙың билет хаҡы бигерәк ҡыйбат тора. Был бит бында Мәскәү түгел, ниңә улай һуң тип яҙыусылар булды бит инде. Ни өсөн билет хаҡы Булғандыр, булған? но ысынлап әйткәндә бит, ҡыйбат түгел. Сөнки хаҡын әйтһәм буламы? Мәҫәлән, ну, Әйҙә, әйҙә. Кешеләр өйрәнгән бит инде, 500 һум икән ти бит. Но 500 һумға кеше килә лә шул уҡ ғүмер буйы бахыр теге Тинькофф холдың яланғас сәхнәһендә бер-бер артлы сығып йырлайҙар ҙа, бында икенсе төрлө, бында, ну, 1000 һум, бәлки ҡыйбат микән, белмәйем. Шулай ҙа был хаҡҡа нимә инә? Был хаҡта бит инде беҙҙең ғөмүмән матур-матур ҙур сәхнә буласаҡ. Улай минең бына исемдә башҡорт эстрадаһының артистарының сольный концерттарында улай мин күргәнем юҡ. Һәм инде шулай уҡ тере музыканттар, тере музыканттар менән эшләү үҙегеҙ беләһегеҙ. Мәҫәлән, беҙҙең саксофонистка Петербургтан осоп килә. Ул уны саҡырыу, ул бит инде Сығымдарын ҡапларға кәрәк. Сығымдарын ҡапларға. Шунан әйтәйек, РНТ беҙҙең Таиландтан килә. Таиландтан Өфөгә тиклем билет 110 мең тора. Һәм шуны һымаҡ бик күп төрлө анда сюрприздар була бит инде. Шуға мин уйлайым, был кем был концертҡа килә, улар аңларҙар, шу ул бер ҙә ҡыйбат түгел. Айрат ағай, һеҙҙе бүлдерәм, шылтыратыу бар. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ, тыңлайбыҙ, үҙегеҙ менән таныштырып үтегеҙ. Алло, һаумыһығыҙ? Бәйләнеш өҙөлдө, тимәк, беҙҙең ҡыҙыу линия эшләйҙер инде, шуға шылтыратыусылар күп. Әйҙәгеҙ, дауам итәйек. Тағы ла был концерттың үҙенсәлеге тағы ла нимәнән тора һуң? Ну, шулай беҙ бик тырышып эшләйбеҙ. Мин уйлайым, һеҙ бына 7 март килерһегеҙ ҙә, әйткәндә мин бына һеҙгә лә саҡырыу ҡағыҙы әҙерләнем. Рәхмәт. Ильяс, һиңә. Айгөл, һеҙ үҙегеҙ килеп күрерһегеҙ ҙә. Килеп һөйләрбеҙ ҙә, әйбәт. Күп кенә һеҙ бөгөн биргән һорауҙарығыҙға яуап күрерһегеҙ. Тимәк, беҙ килеп иртәгенә һөйләп тә ултырыбыҙ, әйе, концерт тураһында. Ә бына мин яңы һеҙгә әйттем бит инде, Мәскәү хаҡы тип Мәскәүгә ҙур баҫым яһаным. Һеҙҙең тормошоғоҙ тураһында ла тамаша, миңә генә түгел, тамашасыларға ла ҡыҙыҡ бит инде. Әлеге көндә нимә менән шөғөлләнәһегеҙ? Әлеге көндә Мәскәүҙә телеканал Культурала продюсер булып эшләйем. Бәлки һеҙ иғтибар иткәнһегеҙҙер, һуңғы йылдарҙа Культура каналында, федераль Культура каналында бик күп Башҡортостандан артистар сығыш яһаны. Сөнки бик күп Һеҙҙең ярҙам менән. Әйе. Шуға, Алланыҡ, алланыҡ. башҡортса йырлаған һәм башҡортса ғына түгел, шул уҡ русса йырлаған, но Башҡортостандан булған йырсылар бик күп булды. Һәм шулай уҡ бына бәлки һеҙ ишеткәнһегеҙҙер, беҙ беренсе тапҡыр бына федеральный канал үҙе килеп Өфөлә Большой джаз тигән ҙур фестиваль ойошторҙоҡ. Бик матур сәхнә ҡоролдо. Бына Ҡашҡаҙан буйында, парусник һымаҡ эшләнгән сәхнә. Беҙ үҙебеҙ эшләп, үҙебеҙ төшөрҙөк. Мәскәүҙән әллә 40 кеше килде, съемочный бригада. Шулай итеп, былтыр бит инде беҙҙең бына республика етәкселәренә ҙур рәхмәт, Большая опера булды. Ул да бына федеральный каналда, ну, үҙемсә шул тырышҡан булам инде, үҙемдең тыуған яҡ менән күберәк Беҙҙең бәйләнеп. Сәнғәтте Әйе. күтәрергә инде. Ә бына Айрат Мусиндың репертуары һуңғы йылдарҙа ниндәй йырҙар менән байыны? Бына хәҙер нисек әйтәйек, беренсе альбом бит инде минең ул все-таки йәш саҡтарҙа күберәк, Бына һеҙҙе бүлдереп әйтәм, Әйҙәгеҙ. тура эфирға шылтыратып, һеҙгә 2 кешелек саҡырыу билеты отоу мөмкинселеге бар. Ике туғыҙ егерме биш, туғыҙ ҙә һикһән биш номерына шылтыратып, Айрат Мусиндың Арас төркөмөнөң беренсе альбомы нисек атала икәнен генә әйтергә кәрәк. Дауам итәбеҙ. Да, мин уйлағайным кеше шылтыратмай. Шылтыратмайҙар, эйе. Әлегә шылтыратмайҙар, көтәбеҙ әле. Шул улар күберәк ниндәйҙер теге яуапһыҙ мөхәббәт тураһында булды. Ә инде хәҙер йырҙар, әйтәйек, күңеллерәк микән, шулай. Шулай да улар, мин әйтәм, мин уйлайым, музыкаль яғынан нисектер көслөрәк тип. Йәш саҡта тип әйтәйек, мөхәббәт тураһында күберәк йырлаһағыҙ, хәҙер тема хәҙерәк кенә үҙгәрҙе тип әйтмәксе. Үҙгәрмәне. Мөхәббәт тураһында, Мөхәббәт һүнмәй. икенсе төрлөрәк. Булмай. Ваҡытында беҙ тыңлап үҫтек. Бала саҡтан беҙ Рәхмәт. тыңлап үҫтек. Һеҙҙең йырҙарығыҙҙы йырлап үҫтек ошолай итеп. Әммә ләкин популярлыҡ яулаған осорҙа ғына ҡапыл ғына юғалдығыҙ. Ни сәбәпле клиптар ҙа юғалды? Ысынлап та, клиптарҙы тигәндә минең ғөмүмән бер генә клип бар, Йондоҙом тигән клиптар ҙа булманы. Ул ваҡытта мин уйлайым, мин аптырайым, беҙҙә нисек шулай популярлыҡ булды, сөнки ҙур рәхмәт БСТ каналына, сөнки шул беҙҙе күтәрҙеләр, күрһәттеләр күп итеп. Ул ваҡытта интернет булманы бит инде, социаль селтәрҙәр булманы. Бәлки арығанмын микән, шул беҙ бит йылына йөҙәр концерт бирә торғайныҡ. Шуға шул иң популяр саҡта нисектер мин уйланым да, и сәхнә менән әйтәйек шул Ваҡытлыса. Ваҡытлыса Эйе. айырылышырға булдыҡ. Әммә ләкин 7 март Тинькофф холл залында Айрат Мусин тағы ла бер тапҡыр һәм һуңғыһы булмаһын дуҫтарын йыя, рәхим Алай итеп, булһа, эйе. рәхим итеп килегеҙ, дуҫтар, шундай үҙенсәлекле тамаша. Шылтыратыу Шылтыраталар. бар. Әйҙәгеҙ. Хәйерле иртә, һаумыһығыҙ? Тыңлайбыҙ һеҙҙе. Һаумыһығыҙ. Айрат Мусиндың Арас төркөмөнөң беренсе альбомының исеме Яуапһыҙ мөхәббәт. Дөп дөрөҫ, Дөп ата. дөрөҫ әйттегеҙ. Ошо ике билет һеҙҙеке. Ҡотлайбыҙ һеҙҙе, билет һеҙҙеке. Бына бит менә шылтыратып билет отоусылар һеҙҙең концертығыҙҙы күреп, ҡыуанып, дәртләнеп, үҙҙәренә көс туплар тигән өмөттә һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Ысынлап та концертығыҙ матур үтһен. Студияла ҡунаҡта популяр башҡарыусы йырсы, Арас төркөмө солисы Айрат Мусин булды.